du salut en Jésus-Christ a le pouvoir de libérer les hommes perdus du poids et de la charge du péché de ces morts, car je trouve en elle mon salut et pour tous ceux qui croient, car je trouve en elle mon salut et pour tous ceux qui croient. Oh, Jésus-Christ, proclamez-la dans nos foyers, à nos voisins, partout. Les hommes ont soif de cette bonne nouvelle. Peu importe leur métier, leur statut et origine, le monde a besoin d'entendre cette bonne nouvelle, afin que Jésus vienne, afin que Jésus vienne. Allez faire de toutes les nations, et d'ici, les baptisons au nom du Père, Du Fils et du Saint-Esprit. le Seigneur a observé tout ce que Jésus est prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Proclamez-la dans nos foyers, à nos voisins, partout. Les hommes ont soif de cette bonne nouvelle. Peu importe leur métier, leur statut et origine, le monde a besoin d'entendre cette bonne